Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan tiba, bulan suci Ramadan telah tiba. Ku merasakan indahnya luar biasa. Menjalankan ibadah puasa dengan niat tulus dan gembira. Bulan suci Ramadan telah tiba. Semua umat muslim bersukaria beribadah dengan giatnya untuk mendapatkan pahala ganda yang dilimpahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan tiba, bulan suci Ramadan telah tiba. Ku merasakan indahnya luar biasa. Menjalankan ibadah puasa dengan niat tulus dan gembira. Bulan suci Ramadan telah tiba. Semua umat muslim bersukaria beribadah dengan giatnya untuk mendapatkan pahala ganda yang dilimpahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan tiba, bulan suci Ramadan telah tiba. Ku merasakan indahnya luar biasa. Menjalankan ibadah puasa dengan niat tulus dan gembira. Bulan suci Ramadan telah tiba. Semua umat muslim bersukaria beribadah dengan giatnya untuk mendapatkan pahala ganda yang dilimpahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan tiba, bulan suci Ramadan telah tiba. Ku merasakan indahnya luar biasa. Menjalankan ibadah puasa dengan niat tulus dan gembira. Bulan suci Ramadan telah tiba. Semua umat muslim bersukaria beribadah dengan giatnya untuk mendapatkan pahala ganda yang dilimpahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan tiba,
bulan suci Ramadan telah tiba. Ku merasakan indahnya luar biasa. Menjalankan ibadah puasa dengan niat tulus dan gembira. Bulan suci Ramadan telah tiba. Semua umat muslim bersukaria beribadah dengan giatnya untuk mendapatkan pahala ganda yang dilimpahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan tiba, bulan suci Ramadan telah tiba. Ku merasakan indahnya luar biasa. Menjalankan ibadah puasa dengan niat tulus dan gembira. Bulan suci Ramadan telah tiba. Semua umat muslim bersukaria beribadah dengan giatnya untuk mendapatkan pahala ganda yang dilimpahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala.